Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны Апсны агӏархвитра йадахӏвауата анйара акӏвдыршатӏ. Дарыкъва агимназия арыпхьагӏвчва арчвхъвага швъакви ачӏахӏра хьызкви рквнадыргатӏ. Гвым кыт апны ачӏваква рацӏагахра йрылагатӏ. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны Апсны агӏархвитра йадахӏвата анйара акӏвдыршатӏ. Ауи адызгалыз абаза уагӏахъа рахӏбачва радкӏылара йалакву ракӏвпӏ. Апсны айсра сквшыкӏ акӏвпӏ йъацӏакӏвшаз. Ауаса ауи лъахъана йшысла лдзгӏарата, щарычӏварата, аларыхвашарата йгӏанагыз злаузышвуш закӏгьи гьаъам. Ари анйара ауи айсра аудын назахвуз хӏычкӏвынчва зтахъырала айсра йпшцӏалкваз рхабарквала йырчвын. Ауат ракӏвымкӏвагьи Йынджьыгь-Чкӏвын кыт рахӏбачва радкӏылара унашва хъызцӏауа Джьджьу Кърым акыт апны йгӏатахата Апсны цхърагӏара дызрадзуз ауагӏа рыхьызква гӏайгвалашвахтӏ, ауат ртурых гӏайхӏвахтӏ. Акыр тшшващта гӏаргвыквлын, йшсхӏваз апшта, ауат щардагӏвыпӏ. 4 миллионкӏ йацта йнадзитӏ, ахьарат 1100-кӏ акӏвпӏ йнадзауа. Хӏаргьи хӏшрылу, хӏшалу зымгӏва хӏмачӏыгӏвпӏ. Ауи ахӏатырла айслара ангӏалага асхъан йсхӏвуныс стахъу акӏвпӏ, щта ауагӏаква хвабыжта йарычкӏвынуан, ргвы йасуан, йауа ужвы ари сквш щарда йацбзазаз, араса ари 20-й век, 20-хуа век апны ауаса тшзырчпара атахъыйа, йгьазхъарымцӏузтӏ, ауаса ауи акӏвызтӏ хӏва йара цӏабыргдзата йгӏацӏцӏтӏ. Шеварднадзе йырква йадгалата, хвабыж мчыта йадгалата йыргвыквстӏ, йхъырщгӏатӏ хвабыжта, режагьи хӏакъгьи змамыз, тажв гьрымхӏватӏ, лыгажв гьрымхӏватӏ, саби гьрымхӏватӏ, ачкӏвынчва зымгӏва щта тшгӏащтӏырхын йцушыз зымгӏва цатӏ. Араъа акыт йтазгьи хвабыжта ауат йызларцхърыгӏуш афачӏвква дыргалуан, чгӏвыча дыргалуан, ахча дыргалуан. Аджваджвыкӏгьи моу хӏва йгьйымхӏватӏ. Йахӏхӏвуз гӏахӏыртуан. Йахьчӏва йъагӏадзазгьи йабгакву, йабгахымкӏва йабгугьи сгвы хъгӏата йыквпӏ. Царица, Жьи Царица, Ныхӏв йпхӏа, ауи авдова, ауи лхъацӏагьи айсра даладзтӏ, гӏвпачвагьи лымата дгӏанхан. Ауи айсра амщтахьгьи январь мыза асквш 1983 асхъан анамыцаква ари йантырцах асхъан председатель советта далаган, председатель советта дынхатӏ ауи апхӏвыс, ауи авдова. Ауи хвабыж бзита йылдыруан, йгьи ауи хвабыжта йгӏахӏыцӏалкӏтӏ. Зджьара йгӏанымхауата агьама бзита дгӏахӏцхърагӏатӏ. Ауи лхӏватӏ: ауагӏаква зхъахӏараква рыцӏа йбзикваз зымгӏва акытгьи гьлымдыруазма, уара абари ара, уара абари ара, уара абари ара хӏва унашва лчпатӏ. Унашва лчпан ауаса йылхӏватӏ: хӏаргьи, лхӏватӏ, сисапшхуа атажвква, лхӏватӏ, хӏпенсия алахӏцӏуштӏ, лхӏватӏ. Ауи лымщтахь, Царица лымщтахь йачӏвыз йырхӏваквашыз? Ауаса ауи йылхӏвазла Аллахӏ дылзыразхатӏ, хвабыжта йгӏахӏыцыркӏтӏ. Анйара йгӏадрайгваз Апсны зтахъырала йпшцӏалкваз Джыр Мурати Ашва Роберти рыла йыцсыз агӏаншараква гӏаргвалашвахтӏ. Ауат заджвы йапшымкӏва йырдыритӏ айсра зарарта, щарычӏварата йгӏанагуа. Ажва мамыр амагӏны швабыж цӏолата йгӏаргвынгӏвитӏ. Ари апш анйараква йхӏымазлара атахъын, узайгвыргъьуш уыспӏ ари апш айззараква. Амолодёжь йырдырра атахъыпӏ ауысква шакӏвшуз, йшыкъаз, ауи хъацӏарата йынкъвыргаз хӏычкӏвынчва. Айззара учпарыквын, значит, йгӏаргвынгӏвуштӏ ауи зымгӏва айчважвараква рпны. Абара йсхӏвапӏ ухӏвар йщардадзапӏ йухӏвуш. Абхазия ахъазла Абхазиягьи рыла щарда ацстӏ, айсра бзирагьи гьгӏанагум. Ауи ацхърагӏара райла йанца йшайгвыргъьазгьи убара атахъын ауи угӏвылакӏла. Ауат вес убата угьзгӏацапахым, естественно, ауаъа ухъазлара атахъыпӏ. Анйара аурала йырхӏвуз, йызлачважвуз асабиква швабыж йгватшныта йгьи йрымаджьащахъвата йаздзыргӏвуан. Ари атшын арат ахвыцква рсабилахӏвараква абзазара йазынарху ахъвыцра цӏолаквала йбайахатӏ. Сара цәгьала исгәаԥхеит ауагӏахъа ауаса йангӏайуа, ристорияква анырхӏвауа. Йстахъын рахӏа щарданы йгӏайырныс ауат, йырхӏвауа интереснопӏта. Апсуаква айсра алгъачӏи адзалаз хӏуагӏахъа дакъикъакӏгьи тынчта йгьзымчӏватӏ, хӏычкӏвынчва ауат рхьагӏа рыцагӏвыршарныс йырхчарныс йтхъатӏ. Йаъума ауи ацкӏыс лахӏвара цӏола, айщчвара багъьа? Хӏайщчва гӏаргвыквстӏ Грузия айсыгӏвчва. Ауи хвабыж хӏахьата йрылстӏ хӏуагӏахъа, тшгӏащтӏырхтӏ, йайсытӏ. Ауи айсра йрыцӏагылтӏ раъапны йхӏыцбзазаква хӏреспублика ачкӏвынчва шӏаква йцан йрыцӏагылата йайсытӏ. Хӏычкӏвынчвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, йаладзыз Аллахӏ джьанат ритатӏ, йгӏанхаз хӏырзыразпӏ, амамыргӏа щаквдыргылхтӏ. Йайгӏайтӏ хӏычкӏвынчваква ашӏаква, хӏпсадгьыл гӏадырхвитхтӏ. Уижьтара сквш 51 цӏитӏта тынчта йбзазитӏ хӏуагӏа. Ауаса айсра гвауапӏ, ауи ащта йгӏанхаз, ужвы йъагӏадзазгьи йубитӏ уанцара асхъан угвы хьшвашвата йгӏаначпауата. Ауи ахъазла йхӏтахъыпӏ ауи хӏа зынгьи айсра гӏанымшахныс. Абаза уагӏахъа рахӏбачва рсовет Россия апрезидент йхьыз зхъу агрантква ранкъвакъвра апны йапхъагылагӏвхатӏ. Ауи йгӏалцӏла айсра йаладзыз хӏхьаквлагӏвчва рыхьыз нкъвызгалуш аллея адыргалуаштӏ. Ауи чкӏвыныргӏа рпатриот гӏзарабжьара апны уыс ду архъйуштӏ. Ашӏаква йырдырра атахъыпӏ айсра шгвауу, айсра шхӏахьу, айсра бзикӏгьи шаъам. Ауи ахъазла уахьчӏва йырчпауа айззарагьи ахӏбачва айцӏбачва йрархӏвра атахъыпӏ, айсра ацкӏьысгьи тынчта, мамырта хӏацбзазараквын рыцӏа йшагъьу. Ари акыт хвабыж патриотическое воспитание ухӏварыквын бзита йакӏвдыршитӏ ахӏбачва рсовет йалакву акыт и одна администрация сельского поселения йалата Аллея славы закладывать рчпитӏ. Ауи йалгарыквын хвабыж щарда йгӏадынуштӏ, ауи воспитательная роль бзита играть гӏачпуштӏ. Ари йапшу анйараква йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа рыхъазла сабапра ду рылапӏ. Ауат сквш щардала утхъахта йыншаз арыцхӏагӏараква рыла йгӏацӏанажьитӏ. Хӏуагӏахъа ртурых абгъьыцква йрыншалыз агӏаншара нашхыйаква йрыхьагӏвазитӏ. Зтахъырала айсра йапшцӏалкваз алгъачӏква йчӏва йылалырныс йызшӏызтыз рпатриот лахӏвараква рзгӏахътхитӏ. Ари анйарала айсра йаладзыз хӏычкӏвынчва рхъмаштылра дырлъапӏатӏ. Тимур Альбина, Даур Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ахабар нашхыйа. Йагӏвсыз амтшаша абзазара далцӏтӏ Къарча-Черкес Республика лачӏахӏра хьзынкъвызгуз амлыквырхӏара нхагӏвы, ажвлара уысынгӏвгагӏв Арашыкъва Къаншауби Мырзабакь йпа. Мачӏкӏ щтахьла утхъахта ауи унашва зхъицӏуз асовхоз Хабесгьи ахабар Лагъь Кӏавкӏаз йахъазымкӏва акъраль шабгулагьи хӏагӏата йгатӏ. Арашыкъва Къаншауби йанакӏвызлакӏгьи ауысква рырхъйара цӏолата дадгылуан, йъачӏвагӏадаз цӏабыргта дынхун. Ауысква гвыбзыгъата йадызгалуаз аунашвачпагӏв Жаква, Йынджьыгьчкӏвын, Албыргӏан, Албардыкъва, Хӏабаз кытква рынхагӏвчва швапхата дырзалуа, йацзакӏыта агӏарбара хӏагӏаква йырзынадзун. Йынхара сквшква руацӏала Къаншауби аорденква Трудового Красного Знамени, Октябрьской революции, Знак почёта «За трудовую доблесть» йгьи амедаль маршал Жукова гӏайквнадыргатӏ. Ауагӏахъа млыквырхӏара атшауцӏнарыхра къару ду алазцӏаз йбергьыльу анхагӏвы, хӏкъраль йапатриотыз, уызгӏвымсхыз аунашвачпагӏв ауагӏа ргвква дтымцӏуа анцӏралагьи рхъмаштылра багъьата далазлуштӏ. Хъабльахь Асльамбакь йыхьыз нкъвызгауа Дарыкъва акыт агимназия арыпхьагӏвчва йапшым анкъвакъвраква рпны йанакӏвызлакӏгьи ргӏатгараква лахӏдыргвыргъьитӏ. Щарда мцӏуата ауат рыуа гӏвыджь арчвхъвага швъакви ачӏахӏра хьызкви рквнадыргатӏ. Йапхъахауата хӏазквчважвара хӏтахъу ари апхьарта апны сквш щарда чкӏвыныргӏа абаза бызшвали литературали йазрыпхьауа йхӏаракӏу акатегория зму арыпхьагӏв Урунова Люба. Щарда мцӏуата ауи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид Къарча-Черкесла чӏахӏра зму арыпхьагӏв хьзы гӏалквнайыргатӏ. Апхьарта апны ауи дгьхӏмаутӏ, ауаса агимназия аунашвачпагӏв Квырш Сусана лыхьыз бзирала йылхӏватӏ. Люба Магометовна Урунова Махӏважвыргӏа дырпхӏапӏ. Ари хӏапхьарта апны 42 сквшыта дынхитӏ. Шабыж бзита дынхитӏ, асабиква бзи лбитӏ, ларгьи асабиква бзи дгӏарбитӏ. Пшката дамцӏыруа, лбжьы лмырдууа дрыдынхалитӏ. Абызшва баргвыпӏ, йшгӏадыруа, хӏа хӏыбызшва, ари абаза бызшва баргвыпӏ. Асабиква йанбаргву ауаса йадылнхалныс, йадуцалта, уажвылта уадынхалныс ауаса йгьауашым. Пшкарала, пшдзарала абауатква вот йлызтлачӏитӏ. Йара Люба Магометовна дынхауищтарагьи арыпхьагӏваква йгӏацӏылщтитӏ, йылгӏвитӏ. Седьмой класс пособие, уацӏыхъвангьи щарда, щарда гӏацӏылщттӏ. Журналква лпны асабиква руысаква йыргӏвитӏта, ауат дрыдынхалитӏ. Абызшва йымдзаныс ахъазла дадынхалитӏ. Щарда лчпитӏ абызшва йымдзаныс ахъазла. Хӏпны дынхищтара Люба Магометовна йылтахъымкӏва дадынхалуата, лгвы гӏащтӏнамхуата дынхауата ауаса зынгьи дгьхӏымбатӏ. Абызшва лхчитӏта, ауи ахъазла щарда, щарда лчпитӏ. Ари хӏапхьарта апны, ари хӏапхьарта арыпхьагӏвква йынхакваз Жердис Мухӏаджир Хасамбиевич учебникква, акнигаква йгӏвуан. Ауат ларгьи дадынхалитӏ ауи. Азаман цитӏта, азаман тшапсахитӏ, йызланхаквауа абызшвагьи тӏакӏв тшапсахитӏта, йадынхалра атахъыпӏта дрыдынхалитӏ. Люба Магометовна щарда мцӏуата йгӏалквнадыргатӏ ари хӏкъраль йрыму звание «Заслуженный учитель Карачаево-Черкесской Республики». Йлыквыргӏапсдзата, щарда цӏуата йгӏалыртыргьи атахъын, йлыквыргӏапсдзата йгӏалыртын чвгьата хӏайгвыргъьатӏ. Любовь Магометовна хӏсабиква анкъвакъвраква йанакӏвшауа, Алашара йырчпауа, Абазинский район йырчпауа анкъвакъвраква асабиква лгарыквын, йлырхӏазырта хӏсабиква анцара, йанакӏвызлакӏгьи апхъагылараква гӏатыргитӏ. Хӏлайхӏвахӏвитӏ ауи йгӏалыртыз ахъазла, ужвыгьи щардата хӏпны дынханыс йхӏтахъыпӏ, абызшва лхчауа, хӏсабиква дрыдынхалуа. Псыжв агимназия йынхауа рыцӏа йайцӏбу арыпхьагӏвчвагьи ахӏбачвагьи гӏархьшвум. Щарда мцӏуата географияла арыпхьагӏв Нурли Альбина лынхара гӏалыркӏгӏатӏ, Къарча-Черкес аправительства рышӏхъвага швъа лквнадыргатӏ. Аграмота шгӏасыртуашыз гьзымдыртӏ, ауаса арайон ракӏвпӏ йщаквзыргылыз йгӏасыртырныс. Земфира Магометовна сыхьыз лхӏван, сгӏалыркӏгӏан аграмота ауаса йсквнадыргатӏ. Швабыж йсгвапхатӏ сгӏалыркӏгӏата аграмота сквнадыргаз, сынхаща шырбаз. Хӏапхъахьылагьи сгвы хътӏыта йара ауаса сынхуштӏ, асабиква йсызрылацӏауа рыласцӏауа сынхуштӏ. Альбина лынхара дазцӏабыргта, дазгӏашыкъта дадгылитӏ. Дугьи хвыцгьи 203 лыквырцӏитӏ, йаргьи ауи акӏвпӏ йылхӏвауа апычӏв классква азрыпхьауа Муратыкъва Людмила. Нурли Альбина Ауес-йпхӏа щарда цӏитӏта дхӏыцынхитӏ, 10 сквша араъара дынхитӏ, лынхарта бзидздзата йылдыритӏ, асабиква бзи лбитӏ, дызрачважвитӏ пшдзата. Лъачӏвагӏа акӏвымкӏвагьи ауи апсабара йапщылапӏ лъачӏвагӏа, географияла йылрыпхьитӏта. Асабиква чвгьата бзи дырбитӏ, дырраква цӏолапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи организаторта дынхитӏта асабиква дрыдынхалитӏ. Ажвакӏ ухӏвушзынгьи луыс дазъазадзапӏ. Ари лгӏатгара йылквнагадзауата йгӏалнаттӏ. Ацалакӏгьи апхъагыларта лымата йгӏатылгитӏ зымгӏва, аконкурсква йгӏаншаквауа зымгӏва дрылапӏ. Йырзыхӏтахъпӏ йзапш кытызлакӏгьи, хӏарыпхьагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи апхъагылараквала хӏдыргвыргъьарныс. Лиза Уырдж, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ацӏлауатраква рпны йынхауа ауагӏа йгӏахъдзахыз амшква агӏврымщтуата ртшыгӏвра гӏацӏаргахитӏ. Гвым кыт ачӏва цӏлауатра архарджьгӏвчва сынчӏва йхысквшахауата тшыгӏвра бажв гӏарнатитӏ. Ачӏвашӏыхрала анхараква шакӏвшауа хӏсюжет апны швапшы. Ачӏвашӏыхра мчыбжьыкӏ апхъала йалагатӏ. Зпхьадзара 22 йнадзауа ачӏвацӏлауатра йадынхалквауа замана йшысла ацӏлаква ркъвадамаква гӏадрымцаратӏ. Мшыкӏ апны рахӏа ймачӏу анхагӏвчва чӏвата тонн 300 айхӏа гӏаквыргитӏ. Гвымкыт апны ачӏвашӏыхрала нхараква жвгъата йакӏвшитӏ. Ачӏвацӏлауатра зымгӏва шалу хвчӏваквпшыракӏ лапӏ, зымгӏва йрагъьу Либерцы акӏвпӏ. Ари ачӏваквпшыра сентябрь мыз аквтаква рапш йгӏашӏырхуа йалагитӏ. Ауаса сынчӏва ласдзата йгӏайыз ахьти амш хъващквыршв агӏвсыгӏвала ауи ашӏыхра тӏакӏв кӏьаса йалагатӏ. Ацӏла кӏанагвауа акъвадамаква гӏакӏазрысуа йашӏу ачӏвакъапщ анхагӏвчва сакъта йгӏашӏырхитӏ. Йгӏазыркӏкӏуа зынла йалырххитӏ. Чвырццыра змам зквпшырала йпшдзу ачӏваква адуканква тира йыргитӏ. Зджьара такъвалракӏ зму абзазагӏвчва рахӏа путта йырзыхвгӏарнысла араъа йгӏаныржьитӏ. Чӏвахӏхвыжьтара мчыбжьыкӏ цӏитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, чӏва бзипӏ, асортква сорт бзипӏ. Хӏашӏыхитӏ, гӏальаматта хӏашӏыхитӏ, бзита хӏынхитӏ, хӏауа цкьа хӏыла хӏынхитӏ, сиздыргвщума, ачӏва бзипӏ, цкьапӏ, ари яд гьаквыртшум питаниемкӏва, ауи апш араъа псйаспадза хӏынхитӏ, аква ангӏаквуагьи хӏынхитӏ бзи йгӏбауа, апша ангӏасуагьи хӏынхитӏ бзи йгӏбауа, хӏынхитӏ гӏальамат. Агъа ззынадзата йарпӏапӏази апша йгӏакӏанарпӏлата удынызкву ачӏвакви дзыхъгӏа гӏалырхырнысла Краснодар крайла йырщтийитӏ. Ачӏвацӏлаква Гвымкыт ахӏауа рагӏбитӏ, йыздыбжу абагӏдзарагьи рызхъитӏ. Ари ацӏла ргьама хъгӏахитӏ, рквпшыщалагьи йбзихитӏ, йымгымхахауа щарда йнайитӏ. Сынчӏвала бзипӏ хӏурожайгьи, цӏыпхьагӏа акӏвхырквын ари сквш агъгьи рыцӏа мачӏпӏ йшгӏасыз, абракгьи рыцӏа мачӏпӏ, рыцӏа бзипӏ ари сквш йгӏахӏнатуа. Ужвыгьи акытква гьаламгатӏ хӏтира, пока атукан дуква заказ хӏымапӏта, ауат йырзалахӏхитӏта, фасовать хӏчпитӏта йамцӏгӏагитӏ. Розничната уже хӏалагушзапӏ, тӏакӏв тшазнакӏкӏырквын ачӏваква анылагьи арылагьи успеть шхӏчпуш апш. Амшква бзихузтын мызкӏыкӏ аъара хӏакӏвашзапӏ ужвыгьи. Амш гӏахӏдыхӏвазтын, амара абар ква-ква пшапӏта, то хӏгьынхум, то хӏалагьита хӏылцӏхитӏ. Йгьхӏдырам йшцуш. Ачӏвашӏыхра йшалгагӏвацауа ацӏлархӏагӏвчва йдырхарджьу адгьыл рпхьадзара йаладырхӏарныс рмурадпӏ. Ауат зквпшырала йапшым ачӏвацӏла шӏаква гӏаргта йаталарцӏахуаштӏ. Аджьба Кьанжыла, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвайтӏ. Ауи амщтахьла ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 14 по 17 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года. Без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Спешите! С 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Алеврувер». Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 14 по 17 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года. Без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 13 по 17 октября в Доме предпринимателя, город Черкесск. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука. Творчество». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Алашара жвлара адкӏылара рынхагӏвчва уахьчӏвала хӏбзазара рыцӏа-рыцӏа йалалуа интернетла ашӏаква йшзынхуш йазырбжьауа йджвыквылтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ахъата чӏвуыс йызлагӏалагуш ахча рзалырхитӏ. Ну, апхъала хӏшалачважваз апш, ари асквш уалагата хӏорганизация ауацӏа апны дискуссионный клуб зырхӏвауа йгӏахъыртӏытӏ. Ауи дискуссионный клуб апны абазаква згвква зхьуа, бзира зчпарныс зтахъу абазаква рыхъаз, йа проект шӏыц зму, проект зчпарныс зтахъу абазаква тшазыркӏкӏитӏта, йаквчважвитӏта, уадыргӏвана аклуб ахча гӏарнатитӏ ауи ауыс рчпарныс ахъаз. Ауаса ауи аклуб ауи агрант уацаква гьакӏвым йызлалу, ажва ахъазла, ауи дискуссионный клуб йалакву закӏ тшазырбжьарныс ртахъхузтын, абазаква сабап гӏарнатуата, ауи ахъазгьи ахча аклуб йгӏарнатырныс йауаштӏ. Ауи акӏвпӏта йахьчӏвала йара абауи апш курскӏ джвыквылтӏ, SMM курс зырхӏвауа, SMM ауи йахьчӏвала зымгӏва йгӏатачӏву Инстаграм атшауацӏнарыхра, атшазыбжьара акӏвпӏ йыззынарху. Ажва ахъазла, абазаква заджвы Инстаграмла кӏара йтиуазтын, кӏара йхвгӏузтын, момкӏва абазаква йырзынархата страницакӏ йырцузтын, ауат абазаква рыхъаз хабар хъарата йыргарныс йтахъызтын, ауи SMM курс ауи гвыбзыгъата таразта йшучпуш дазнабжьитӏ. Йахьчӏвала ауи акурс йджвыквылтӏ, гӏвымызкӏ ауацӏа йакӏвшуштӏ. Йахьчӏвала гӏвуроккӏ цхьатӏ, гӏвымызкӏ ауацӏа йакӏвшуштӏ ауи акурс. Йахьчӏвала йгӏвбахауа урок алгахьатӏ, ауаса дасузлагьи дгӏалалырныс йтахъызтын ауи акурс дахвитпӏ, хӏорганизация дхӏызгӏайта йгӏайгвынхӏыргӏвуаштӏ, йакӏвшаз, йшакӏвшуш, йдангӏайуаш йгьи ауи зымгӏва йгвынхӏыргӏвуаштӏ. Йшцауала, ужвыгьи уагӏа швызгӏайуазтын заманлагьи дшвырпуштӏ, ауатгьи хъачвалагата йашврыпхьуштӏ йшцауала. Заманлагьи хӏзатрыпушым, йауа ухӏварыквын, ауи йщаквгылахьапӏ акурс, ауаса хӏызгӏвсыз, йызгӏвсыз ласдзата хӏаквахъысхуашта йгӏаргвынгӏвуаштӏ щта. Зара уахьчӏвала уагӏата йгӏайуа, Мурат? Йахьчӏвала 12-кӏ аъара йгӏайитӏ ауи акурс, айхӏара закӏ зтиквауа ракӏвапӏ, уыскӏ злу, бизнескӏ злу Инстаграм апны ауат ракӏвапӏта, ауат йрымаджьащахъвапӏ, йырдырырныс ртахъыпӏ ауи Инстаграм йшынхауа, гвыбзыгъата ауи йыртиквауа. Ачӏвыйа рхӏвауа, шӏыцракӏ гӏаларкӏгӏума ауи шврызлашвыпхьуа апны? Йшырхӏвауала, шӏыцра щарда гӏаларкӏгӏитӏ, акӏгьи гьрымдыруазтӏ щта, акӏгьи гьампхьатӏ, ауи уыс дара-дара йшгӏаргвынгӏвуаз апш йырчпун ауи апхъала. Ауаса йахьчӏвала йгӏахӏрайгваз преподаватель швабыжта дбзипӏ, швабыжта дгвыбзыгъапӏ, ларгьи дабазапӏ, Албыргӏан дауапӏ. Йахьчӏвала дара шӏыц щарда йгӏардыритӏ. Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва ашӏаква уыскӏ йазырбжьара апхъала даргьи тшырбжьитӏ. Ауи апшта щардамцӏуата Дагъыстан Республика йакӏвшаз айззара ду апны Алашара рынхагӏвчва йапшым анархараквала швапха дырхӏан йгӏайхтӏ. Швапшы ауи йазынарху хӏсюжет. Щардамцӏуата форум «Каспий» хӏва Дагестан апны, Избербаш къала апны йакӏвшуз хӏалалтӏ. Пщгӏвы хӏнадзауата абзихагӏвчваква гвып. Хӏа хӏакӏвымкӏвагьи ужвыгьи 20-гӏвы гӏалалтӏ афорум. Автобусла хӏцатӏ зымгӏвадзугьи. Аллахӏ дизыразхатӏ хӏминистр культуры Аргирбов Зураб Замирович, дгӏахӏцхърагӏатӏ, автобус хӏызгӏайаутӏ. Ауи вообще шгӏахӏауыз информация интернет апны йгӏбатӏ, ахабар хӏырган, йызгвапхакваз, йызтахъкваз йгӏалалтӏ. Ауасамцара Аллахӏ дырзыразхатӏ Минтурмолгьи, азаявкаква заполнить хӏчпарнысгьи гӏахӏцхърагӏатӏ, хӏзаявкаквагьи йшкӏылсуаз шапш рчпатӏ. Хӏаныз афорум апны 14 нархаракӏла йалыхын. Хӏаргьи направлениякӏ гӏалхӏхын, гӏвыджь-гӏвыджьла хӏалырхын и направленияквала хӏцун. Мшы адзапхьадза рыпхьагӏвчва йара заджвыкӏымызтӏ, мшыкӏ заджвы закӏ хӏйырдыруан, ахьани амш уже датша заджвы закӏ гӏахӏайхӏван йхӏйырдыруан, шӏыцратагьи щарда хӏырдыртӏ. Социальное проектирование ахъазлагьи, добровольчество ахъазлагьи щарда шӏыцрата йгӏахӏырдыртӏ, йхӏгвынхӏкӏылтӏ. Ауагӏа щардагьи хӏдыртӏ, хӏрабадыртӏ, пхата зымгӏва йакӏвшатӏ. Сызлалаз ауыс хабаргаган йызпщылаз, абазаква рыцӏа дшгӏауацӏырхуаш, дшгӏащтӏырхуаш, рахӏадырра щарда шрауаш. Йшызбауала, сызлалаз апроект швабыж йбзихатӏ, рахӏа бзита садынхалуаштӏ, рахӏа бзи йсырдыруаштӏ. Йшцауала, араъа Алашара жвлара адкӏылара шваргьи ашӏаква Уыс щарда йазыжвбжьитӏ, ауаса шваргьи швцалумца швдырраква йалашвырхӏитӏ, абар ауаса гьакӏвма йшцауала? Щта, ауи акӏвпӏ. Хӏаргьи хӏцалитӏта, заджвы дгӏабжьара хӏатырла хӏаргьи ауасамцара кӏара тшазыгӏбжьара атахъыпӏ. Дукӏ мцӏуата хӏреспублика абзазагӏвчва асимфония оркестр рмакъымква йрыздзыргӏвырныс ъарылшаз аконцерт акӏвшатӏ. Ленинград область акъральыгӏва симфония оркестр ари ахъвлапын знархарала, збыжьгащала йапшымкӏва апшыгӏвчва макъымта йрызгӏасыз швабыж йщардан. Оркестр апрограмма апны гыларта ду акӏытӏ агвхъауаква рмакъымква абайара. Асимфония оркестр сквш бзидздза дирижер хъадата йгьи художественна унашва хъызцӏауа Голиков Михаил йшгӏаликӏгӏауа, апхъанчӏви макъымква рбыжьгаща хӏуыжвгӏанчӏви бзазара йакӏвра гӏапста йгӏарысабапра 10 сквшала щтӏахьла утхъахта акомпозитор Кабардоков Мурат йыцта йадынхалтӏ. Михаил агвхъауаква рмузыкеи рмакъымкви анимагӏальаматха «Симфония Кавказа» хӏва йызхьыз акультура проект даналал амщтахьла акӏвпӏ. Эти 10 лет мы продолжаем создавать программы в рамках этого проекта, куда включается черкесская, адыгская музыка, музыка русских композиторов, которые бывали на Кавказе и под впечатлением от него написали совершенно уникальные, очень непохожие зачастую на своё творчество произведения. Сегодня мы тоже приготовили произведение, свою симфоническую версию одной очень известной народной танцевальной мелодии абазинской, это парный танец «Куашара». Аконцерт йгӏадгылуаш апшыгӏвчва йыргвапхуш, йрымаджьащахъвазлуш йазымхъвыцуата йгьгӏанхум. Апрограмма злалазлуш ажанрква адгалагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи цӏолата йадынхалитӏ. Ари йсхӏвапӏта, уахьчӏва са абари аконцерт съагӏайыз абараса хӏадагӏвачвата сгвы йтамкӏва акӏвпӏ йшаквшваз, сынбжьагӏвкӏ сгӏайрайгватӏ. Ауи акӏвпӏ абари аоркестр шгӏайызгьи аконцерт шгӏазлушызгьи гӏасазхӏвыз. Зынла йхӏватӏ, ауаъа апны йхӏватӏ, рпрограмма адыгьа макъымква гьалам йхӏватӏ. Ауи хӏатырла зынла йсымаджьащахъвахатӏ. Йаргьи сидма Ленинград йгӏатыцӏта йанихӏва асхъан зынла йгӏасгвынгӏвытӏ, амаль амата, абауи апш аконцерт сапшырныс шстахъу сыласхӏватӏ. Ауи хӏатырла йаргьи сгьымгӏващатӏ, сгьымгӏващатӏ. Цӏабыргыта апрограмма йалапӏ адунейла йбергьльу амакъым агӏанашагӏвчва рыршӏыйара йахъазымкӏва, хӏуагӏахъа ршӏыйарагьи, Кавказ ауагӏахъаква рыршӏыйара йгӏалху амакъымква алапӏ. Апшыгӏвчва рыхъазла уарадквакӏ йхӏватӏ Къабард-Балкъар Республикала чӏахӏра хьзызму артист, йбергьльу ашоу «Голос» йгӏвбахауа асезон йайгӏайыз ачкӏвын Бербеков Аскер. Асимфония оркестр йбыжьдыргаз амакъымкви ашвакви ари ахъвлапын апшыгӏвчва зымгӏва йыргвапхатӏ, йапшым алахӏвара пшдзаква рызгӏанаршӏыхатӏ. Аджьбакь Анжела, Ламхъва Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Тимур Альбина бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 9 градускӏли бжакӏыли, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 18 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 20-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.